Pathen lungsetna kidang tah in eihin puipui un. December akiti tengle ilungthim a thil khat kipana ahilouleh lunglhaina chombeh akinei in, ajeh chu ipi ham iti ahile Christmas masangin aum tan naicha in. Tunia jong hi i sermon thupi diu ahile Christmas thusim saotah tin kakoi in, amasan Bible chang mun ni ana sim utin, John Gospel bung 1-na chang 1 apat chang 5 tengle 14 hin sim inge kating, tengle Galatia bung 4 chang 4 chang 5 kahin sim ding ahi. Atila thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Hichu atila Pathen toh um ahi. Amavanga thil jouse um ahi. Aum jouse hi ama louva um khatcha jong aumpoi. Ama a chun hinna aumin, chule hinna chu mihem vah ahi. Vah chun muthim lah a ahin salin, ahin muthim in ana hepoi. Chang 14. Chuin thu chu tahsaphe ahung soh in, ilah uva ahung chengin, keihon aloupina, Pa a kona chapa changkhat seh chu, chapa changkhat seh loupi chu lungset le thutah dimset in kamu tauve. Galatia bung 4 chang 4 toh chang 5 hin sim inge. Ahivangin phat alhin tah in dan thunoiya umho lhatdoh ding le eiho chapa lamthu ihi theina dingun numei sunga soh dan thunoiya penga achapa chu Pathen in ahin sol tan ahi. Pathen in athutheng ibonchauva dingin phatthei eibohpi tauhen. Taute. He Pa, lungset them Pathen, Christmas lha kahung lhung tauvin, tunia keiho hiche Christmas nikho dinga kalungthim u pepan thei a kaum tahna jal un, tunia ken jong ka sermon masapen kahin sei ding ahin, lungset in Pakai, kakom uva nangman thu hin sei kit dingin ka Pakai u Jesu minin kahung tauve. Amen. Christmas hi phat khat a thilsoh a ikoi diu ahipon, sottah Pathen lungthim ma ana umsa, hiche ahung guilhunna chu ahi tin ilah u ahile, aloupi cheh in, agunjo cheh in, ngaito ding jong atam in ahi. Sermon masa lama ana kisei kha jing, tunin chuchu abul patnan kahin man kit nalai ding ahin. Eden hon a khun Pathen le mihem kipah tah a kivop ding hi Satan in athangset ding dan jong ina sei kha tauvin. Hijeh chun Satan hin Pathen kipana ding tapou hi suhset teitei agot a, Pathen lungthim suhnat teitei agot ahi. Vana kona hung kinolha, itia jong ngaidam chang talou ding ahi kihet jeh chun, hiche Pathen chu aman adou ding hoi, akilanpi ding hoi hilou jongle, suhboi jing kei chu ama dei ahin. Hijeh chun Pathen le mihem chate kivop, nomtah kivop diu chu thangse tuntun in, Adam le Eve umna chun agache in, gul a aga kila in, a Satan hina a chun gache le, ti chu hiche mel chu pu in che le, ana het diu jong hi khat in tin. Hijeh chun agalhem in, hiche chu seitam angaipon, isei hetsau ahin. Pathen le mihem kivop thei talou dingin, eisontu bul u Adam le Eve chonsetna alhuh tah jeh u chun, Eden a kona nodoh hung ngai tauvin ahi. Hichea hin Satan hi chomcha khat chu nui dingin gagel thei ahi. Nui ding ahi. Ajeh chu Pathen gon, thilgon chu afail tan ahi. Satan kipana hi khatvei vei hung um jin ahi, ahivangin Pathen hi itia jong ajo lou ding ahi jeh chun, hichea hin agallelna hung kipan ngal ahin. Hiche chu ipi ham iti ahile, Pathen in Adam le Eve chu itia jong kihoupi kit talou ding, itia jong don talou dinga ahin nodoh hile Satan gal jou ding ahin. Ahivangin Pathen in apetpet a angaichat u, Savun ponsil ahin peh khun. A meaning isei jing kei u hi Satan in abonchan chu ahet ham, ahet lou ihepouve. Hijongle Pathen in mihem chate alungsetna, hiche savun ponsil a chun ahin vetsah chu Satan in amu chun nasatah in lunglhahna nei dingin ginchat aumin ahi. Aban ivet na ahile, mihem chate chu ahung pung tultul un, Noah khang ahi, mi chu ana tam thou ta hileu akilom uve. Hichea hin Genesis bung 6 hung kipha panpan a, mihem chate gitlouna, mihem chate chonchat vaina, jon thanhoina, june mot chon, Pathen deilou le Pathen thet ho jouse abol uva, Pathen lunghanna ahin tohdoh phat u chun, Pathen in mihem kasem, kakisih e, ti chan geiyin ngaitona ahin nei lai chun, Satan akipa ding dan. Gal jou akisah teitei ding ahi. Ahi chu asemsa ho chu koimacha ama deilam bol jong umlou, alunglhaina ding bol jong umlou ahi chun, Satan joh in alhepna chu ajui uva, hitia chu mihem chate chu setna alutnau chu athuh lheh jeng tan. Satan khatvei kipa ding ahi. Ahivangin, Pathen in mihem chate jouse suhmang ding ati laiya chun, abona mang lou dingin, Noah kiti mipa khat ana umin. Hichepa koma chun Pathen in ama hol jing le ama dei bol jing Noah koma chun Pathen in kong in nei khat kisah a, ama le insung mite kihuhhingna ding, te le gamsa insa ipi jongle huhhingna dingin Pathen thupeh chu mang dingin Noah chu ahin sol tan ahi. Noah in chapa thum, mou thum aneiyin, a inneipi toh mi get ahiuvin. Akimavel mi jouse nuisat le mi jouse nuisatna chu atoh teitei diu ahi. Ahivangin Pathen thupeh phatah a nit le Pathen tahsan lel lou pa khat jal a chun, insung khat kihuhhingna ding chun kong in nei chu ahung kisa jou tan. Genesis bung 7 chang 1 ivet le, Pathen in Noah jah a, nang le na insung mite kong sunga chun lut tauvin, ana tin ahi. Alut kimsoh in ahi. Midang jouse chu athi gam tauvin ahi. Satan hi chomkhat khat ana nui ji ahi. Ahivangin ajona, galjona chu ama chang lou ahi. Ahin Noah nunga chun mihem ahung punpun kit lai chun, khang hung um kit ho jong chu Pathen hol kiti hi ahung lhom cheh cheh kit tan ahile, tamtah in akhut uva asemthu, milim semthu ho ahin hou lai u chun, amiten akhut uva asemthu milim maimai Pathen ahou u avet na ahile, tahsan theilou le lungthim na nguingui. Lei le van sempa Pathen, alungthim a ana hol jing pa Abram kiti chu Pathen in ahin mudoh kit in ahi. Hitichun Genesis bung 12 ivet na le Pathen in hiche Abraham chu Ur kiti khopi, milim kihouna khopi a kon chun ahin koudoh in. Hiche Abraham in Pathen kouna dungjuiyin kipatdoh lai hin, aban ipi soh dem ti chu abonchan Satan in helou jongle, Pathen in Abraham ama thumang ding ahin kimudoh hin, Satan hi dipchah lheh dingin ginchat aumin ahi. Hiche Abraham a kona chun Pathen in namthah, achapa Jesu Christa leiset a ahin solna dinga hi, numei khat, nungah theng, naobu sunga kona hung peng ding chu Pathen lungthim a ana umsa ahitan, hiche dinga chu namthah ahin sem angai dungjui chun Abram ahin koudoh chu Abraham ahung hitan. Hiche Abraham a kona chun namthah khat ahung peng tan, Pakai Jesu hung penna ding, hung kipatna chu ahung hitan ahi. Abraham in chapa Isaac ahin neiyin, Abraham le Isaac te pacha thumatna, ahilou thungaina hin, khonunga thil hung soh ding ho jouse hoitah in ahung kichen in, Isaac chun apa thu ngaiyin, maicham chunga chun Pedoh jeng dinga hung um ding chun, chu Esau tah asei thei in, ahivangin Isaac a kisei nom, Esau le Jacob ahung peng un, peng kom in, ahin Jacob chu Pathen in ahin lheng in, Esau hilouvin Jacob joh chu Pathen thilgon guilhunna ding chun ahung kijui in, Jacob chun chapa 12 ahin nei in, chuchu Israel te phung 12 hung kipatna ding chu ahin. Chuti jing lai chun Joseph chu a u ten ahin joh tauvin, agom lamlam in, Egypt gam a soh dingin min ana cho in, ahivangin hiche soh hina kon chun Egypt gam a lengpa noitah a thunei pen in ahung pang tan, gam ni akel alha in, Joseph apa le asopi jouse ten kel a thi ding ahi lai u chun, Egypt gam a jong kum 7 kel lha ding ahin. Hiche phat chu hung kitoh in, thil umchan chu tunin detail in seiman tapou tin. Ahin Pathen mite chu Joseph helou, Pharaoh thah, leng thah ahung um phat chun Joseph lah athi tan. Ahin Israel chate hapun in ahung pung tauvin, Egypt gam a chun, ahivangin ijat in tam jongleu, soh ahiuvin ahi. Soh kiti chun dinmun imacha anei poi. Toh ding kiti chu itobang genthei um jongle atoh diu phun thei jong hilou. Egypt leng ho thuneina asan a sang, Egypt sepai ho discipline akhao a khao. Chenoiya soh a genthei tah a hung um u. Mi noi hung um nam khat kiti chu Satan in avet lai in, anuisat kom hi tam ding ahi. Hiche chungvum a chun leng thupeh boi umtah khat ahung um kit in, hiche chu ipi ham tile, hiche Hebrai mite, Israel chate kiti chu Hebrai mite jong kiti u ahin. Hiche ho nao ahung pen teng le, pasal ahile tha teitei ding, numei bou hoi ding, ti thupeh ahung um in. Chulai tah a chun Mosi ahung peng in ahi. Anu apan chomcha khat asel un, ahivang sel jou ding ahipon. Hijeh chun ahung let cheh cheh le, akah gin jong im thei ding talou hi ding ahin. Hijeh chun Mosi nu le pan achapa u hi Pathen khut a phat tah a avopsah u hintin, sinkhup sunga ahin koi uva, sinkhup thingnai a achal bit uva, vadung ahin tohsah lai u chun, ataonau hi ana kisundoh hile, ngainom aum ding dan. Satan in hiche soh khojatpi asang, asang, asang a kisim soh khojatpi genthei tah a mi noi um u chu Satan in avet lai a chun ana nui vel vul ding ahin. Ahivangin Mosi ahung pen ahin, Israel chate soh a kona puidoh ding pa hung peng ahitai ti ana het lou hel ahi. Hiche Mosi chu ahung kikhanlhit tan, Egypt gam chihna jouse kihil ahin, ajeh chu next Pharaoh ahin ama hi. Crown Prince ahin. Pharaoh tehsepu chu athi phat phat le aman laltouna alo ding ahitan. Ajeh chu ama Pharaoh chanunu chapa ahin. Laltouna alo ding ahitai. Hiche laltouna chu hung tou teitei le chu Satan iti kipa ding ta. Pathen tohgon jouse chu fail ding hita chu. Ahivangin Pathen lhagao hin kidang tah a ana toh hiding ahin. Mosi lungthim a chun, kei hi Egypt mi kahipoi. Hiche laltouna tou dinga jong adih theipoi. Hiche akisugenthei in sohte lah a khat kahi ti chu hettheina khat anei tan. Hijeh chun Pathen mite toh suhgenthei ahin lheng joi akitin. Tahsan vangin Pharaoh chanu chapa tia kiminvo ding adan. Aman chomkhat chonsetna nomsah sangin Pathen mite toh bol hesoh thohkhom ding chu alheng jo tan ahi. Egypt gam a gou jouse sangin Christa ahousetnau chu chungnung jon agel in ahi. Ajeh chu aman tohphat man asan ding lam jeng chu avet ahi, ati. Satan hi adip hi phutut tut din kagingchan ahi. Ahin Satan dei chu aguilhung jou tapon. Mosi in hiche laltouna achan teitei ding chu ahin dalha in, letna, lalna le jabolna le nopsahna jouse hin dalha in, Pathen mite toh suhgenthei kilhena Midian gamthip gam a koima hetphah talou, mi jousen asuhmil le kilom a, apu Jethro kelngoi ho chinga aum lai chun, Satan in ipi agel de? Khatvei le nui intin, khatvei le tija kit ding ahi. I hung ti de o, i hung ti de o tin. Hiche Mosi, koimacha muphah louna muna kelngoi chinga um chu Pathen in jong avetlhi jing, Satan in jong avetlhi jing ahi. Chulai tah a Mosi, ahin Mosi in Egypt gam chihna jouse kum 40 ahin jil jouvin, thupi tah kisah theina dinmun ahung lhungin, ahivang Pathen kum 40 ama college a ahin khum kit in, chua chun Mosi in imacha ahilou ahung kihetan, chuphat chun Pathen manchah dingin qualified ahung hin ahi. Hitichun Pathen in ahin kou tan, Pharaoh koma asol ding thu asei laiyin, alhin lou dan Pathen koma aseiyin, ahivang Pathen in Mosi thu alahpon, ama thu jong Mosi ahin koudoh in, asopipa Aaron toh asol tan ahi. Egypt lengpa toh hung kimaitona ho chu ngaito le chun, langkhat lama chun Mosi, musit umtah, imacha gel ding jong hilou, lengpa anga agadin khu, lengpan ana noise ding dan, athusim helou la ahipon na. Pharaoh hiding lai, kelngoi chinga ga um a, hichea Pathen ahin lungsol kit chu, ama leng apan talou phat a hung pangpa chun Mosi thusim chu ahet mama ding ahi. Gol khat a lengkhom jong hi diu ahi. Chuti lai chun thilbol kidang tamtah Mosi khut a Pathen in abol in, agom lam sei dingin Israel chate ahin puidoh tan ahi. Mosi lut ding Pathen aphal pon, Canaan gam chu ana lut tapon. Hiche Canaan gam lutna dinga leadership alamkai hina chu Joshua khut a hung um tan. Joshua commander hina chun Canaan gam chu ahin la jou tauvin, gal ahung kichai phat in, gam ahung kihop jou phat u chun Israel pate jouse Joshua in akou khom a, koi kin nabol diu ham, tuni kilhen un, ati tan. Hichea melchih dinga kadei mama jeng chu, gal asat lai u chun Joshua in acommand ahi. Ahivang gal akichai tai, a inchen hung kisem u angai tai, chulai chun itia asah lou u in a ahung cheng tauvin, itia abol lou u lou ho chu ahung chang tauvin, hitia chu inchen hung kisem lai u chun Joshua in Pakai kin bol dinga chun command abol pon ahi. Ajeh chu Pakai kin bol ti hi min command eibol thei hilou, en kilhen ngai. Chuchu Joshua in kichen tah ahet chu. Gal sat ding chu ahile aman a command ahi. 50 a che ding loi, 100 a che ding loi, 1000 a tai, hiche langa pang ding, hiche langa tai, abon a aman abol ngai chu, ahivanga Pakai kin bol ding phat chun kilhen tauvin atin. Hitichun Israel paten jong Pakai kin kabol u atin, hiche khang chu hoi tho din kagingchan ahi. Ahivang next generation a pat ahung boi pan kit tauvin, Joshua lekhabu nan sim chai a, Thutan Vaihom ho lekhabu nahung lut ahile, kipana ding sangin dana ding ahung tamjo in. Dana ding atamjo keu hilou. Thutan Vaihom ho jong Pathen dei ana bol ho sanga Pathen deilou bol ho ana tamtam tauvin ahile, Pathen lungthim natna chu tamtah hung um tan ahi. Chukeu chu ahipon, Judges lekhabu akichaina navet uva ahile, ipi imu uve? Thutan Vaihom ho lekhabu akichaina chu ana ngai un hiche. Thutan Vaihom ho bung 21, chang 25 isim a ahile, hiche chu last verse, chang kichaina ahi. Hiche lai chun Israel te lah a leng ana um hih lai e. Hijeh chun amit a kip chun ama ama mitvetna adih asah cheh chu abol tan ahi. Lhagao lama jong vetjui ding ana um lou abang e, spiritual authority kichai abang e. Hijeh chun hichea thil dau umtah kimu chu ipi ham tile, amit a kip chun ama ama mitvetna adih asah cheh chu abol tan ahi. Sopite, phat a ikikhol u, phat a iche thei lou le ikhang u hi, tua hung kichai dem kati chu. Tua isim nau toh hung kibang deh deh ahi. Amit a kip chun ama ama mitvetna adih asah cheh chu abol e ti chu. Tulai hi hiche chu inai lheh jeng u ahi, chih thei u ngai. Ahin Israel chate vang kipapi umna tah khat chu, hitobanga aset laitah chun minu khat mitlhi long long in Pathen anga ana tao e. Hiche chu koi ham iti ahile, nao vop thei lou Hannah ana tao tao in ahi. Chapa athum in Pathen koma, cha neiten einoise val uve, chapa neipen ti jong ahipoi. Chapa khat kanei lou le mi lah a kapao lele ti jong ahipoi. Chapa khat neipen, nangma ma kahin peh kit ding ahi, kanung peh kit ding, nana tong ding tin, Pathen natong ding chapa Pathen koma ana thum in ahile, Pathen in Samuel kiti chu ahin pe in ahi. Hiche Samuel khanga kipat chun Pathen in Israel te chu lhagao lama ol ol in ahin puidoh kit in. Hiche keu cheh louvin Samuel khanga chun aleng diu jong aman thao ahin noi in ahi. Leng nei ding kiti vang chu Pathen phatsah behseh jong hile akilom pon. Ahivanga neilou theilou iphat chun Israel leng masapen ho sathao nu chu Samuel ahung hitan ahi. Tuni nute chouna jong chea hin aum in ahi. Gamsung hung set behseh tengle, igamsung hi setnan ahin lo behseh tengle, kinemna umsun chu minu khat taona ahi jin ahi. Tunin minu mitlhi long long a nana tao, nana tao, nana tao le, igamsung Pathen in ahin manchah kit ding, igamsung Pathen lama ahin puilut kit ding, chapa khat, chanu khat Pathen in napeh ding ahi ti koi nahet na. Chuni chun nute jong ikichou u ahi. Agom lam lam sei tau tin. Lengte ho, Kings kiti, Chronicle kiti in sim a ahile, leng hi apha, aphalou, ahung kihal jap jingin. Aphalou tamjo ahi. Ken ka Bible khat kana sim lai chun, leng hi apha kamu phat phat le, amin uva chu asan in color kape in. Aphalou kamu phat phat le, hiche chu blue color kape in. A color chu hiti ding mong ti jong umpoi, eiman iman dan dan chu ahin. Pencil a, asan le a blue kijom ho khu Bible study na kamang jin. Lengpha kamu seh le asan a color kape. Aphalou kamu tile adum, a blue a color kape le aphalou chu atamjo ahi. Ancha chun leng ho khang chu ahung kichai. Phat khat chu Bethlehem a, Bethlehem ti chu changlhah in, changlhah kimuna mun tina hile kilom tah ahi. Ahile hiche changlhah umna ding mun a chun neh ding aum tapon. Kel ahung lhan ahile nu pakhat hi gamdang a acheu ngai tan, Moab gam a acheu ngai tan. Chea chun hiche nupa te hin chapa ni anei un. Achapa teni un chu hung gollhang tauvin, mi gam a chun mou ahin hol uvin, Moab te chanu te toh hung kichensah un. Ahivang phat sot lou sunga hin, a inneipu, achapa teni ahung thi tauvin ahile, insung khat a meithai thum ahung um tauvin ahi. Pasal sese thi ta. Cha khat cha nei lou, nei man nailou. Chea chun tehpi le mou ni ahung um tauvin. Naomi le amou teni Ruth le Orpah thusim chu imu uvin ahi. Naomi in amou teni phatah a vailhahna abol a, in lang hung kile kit agot tan. Asei ho jouse khu tunin detail seiman pong katin. Asei ho khu adihlou khatcha umpon. Hichun amou teni toh hung kikhen diu chu akilom mo lou ahi. Amou teni jong dalha jeng jongleu akilom mo khatcha umpoi. Ahivangin Ruth kiti nu hin, atehpi nu hi, lhaso lou dingin ahin kolsah jeng tan. Namite chu kamite hiding, na Pathen chu ka Pathen hiding, atin. Orpah le chu kile tai. Orpah jong hi oimo ding ahipoi. Athemmona jong aumpoi na. Apinun asolna adih thu in ahi. Ama Ruth hin ahile, apinu angailut behseh jeh a chun, na Pathen ka Pathen hin tin, namite kamite hinte tin ahin jui jeng ahile, hiche jong agom lam sei tau tin, amaho insung kinaipi Boaz kitipa lou a chun, Ruth hin chang min adalhah ho chu ahin holkhom khom in ahile, chuche chun atehpi lemhetna dungjui chun Ruth chu Boaz toh hung kiheuvin, agom lamin ahung kicheng tauve. Hiche Boaz le Ruth hung kichen hi kidang tah in Obed ahung pengin, Jesse ahung pengin, hiche jou chun David ahung pengin, hiche chu Pakai Jesu Christa hung penna ding phunggui lah a chun, hiche ho hi hung jao thei tai. Pathen mi lungsetna kidang tah, hiche hin akimun ahi. Abana chun themgao ho, aban, aban, abanin kati chu, phat khat a tam thim thim ahung umkhom un, soh a alut masang u, soh a lut laitah le soh a kipat hung pot nung, themgao ho khang hi thum a hung kikhen ahi. Ana hiche themgao ho hin, Pakai hung penna ding, Pakai hung thina ding ti ho hi, khat khat in ana sei pan tauvin. Hiche themgao lah a Pakai penna ding le athina ding thu ana sei tam pen hi Isaiah ahung hi in, Isaiah in Pakai hung leiset chunga hung masang kum 700 vat nalai chun, i Pakai hung penna ding chu bung 9 na ana sei in, i Pakai thohna ding chu hapta masa a i sei tau, Isaiah bung 53 chun ana sei tan. Hiti chun Pathen in amite chu kinepna beina koi pon. Themgao ho mangcha chun amasang un kinepna, Messiah hung peng ding, Christa hung peng ding chu kinepna ana koi, ana koi, ana koi na hi. Ana chomkhat jong kidang tah in, themgao Malaki khang ahung kichai chai chun, themgao dang a kona imacha thu jah ding aum tapon, kum 400 sung chu Pathen mite koma themgao thusei imacha um tapon. 400 years of total silence kati nom in, athip dildel jeng tan, Pathen aw akija tapon, athip dildel jeng tan, ahile hiche kum 400 ahung kichai chun, jan khat hi, kelngoi pute koma, nangho dingin David khopi a huhhingpu apeng tai, Leng Christa chu, ti hi, hiche kum 400 sung thip dildel chu, hiche jan a kelngoi pute koma, vantil ho thusei hin, hiche phat thip sung chu ahung kichaisah in, lasemten, Silent Night, Holy Night, atiu jan chu ahung lhung tan ahi. Tuni hin nangho din huhhingpu apeng tai, Lengpa Christa chu hung kiti hi athupi na lom lom in a. Hijeh chun tuni hin John chu isim a ahile, Matthew le Luke hin chu Christmas story, Pakai hung pengdoh lou hoitah in ana sun un ahi. John in hiti chun apan pon ahi. Atil a chun thu aume ati chun a, atil a chun thu um ahin. Thu chu Pathen toh um ahi, chule thu chu Pathen ahi. Pakai aseina ahi chu. Hiche thu chu, chang 14 chun, tahsa phe ahung soh in, ilah uva ahung cheng in, keihon aloupina, Pa a kona Chapa, chang khat seh loupi chu, lungset le thutah dimset in kamu tauve, ahin tin ahi. Hiche chu John in Christmas thusim mi sei bang lou tah a ahin sei chu ahi. Gil jong agil in, thuh jong athuh in, sautah ngaito lou chun agilna jong nahet lou ding ahi. Christmas masang a hin, nidang a Christmas story dan a nasim kha lou hi, tu phat sung in ana sim u. John bung 1na, chang 1na pat hin, phat tah in nasim le chun, Pakai hung pen athupi dan. Tengle, Galatia chun Paul in hoitah in ana sun in ahi. Phat alhin tah in dan thunoiya um ho lhatdoh ding le eiho chapa lam thu ihi theina dingun, numei sunga soh dan thunoiya penga achapa chu Pathen in ahin sol tan ahi. Phat alhin tah in ati hi, English ve leu chun, "In the fullness of time," atin ahi. In the fullness of time. Pathen in ahin gon dan jouse, ijakai ahung kim soh tan ahi. Asaona lom lom in a, Eden a kipat Calvary hi akikai asaona lom lom e. Pathen in chonset jeh a lhusa mihem chate alhatdohna dinga Pathen tohgon hi asaona lom lom e. Alangkhat lama chun ingaito le anom pon, ajeh chu mihem chate duhdah lou jeh a phat hi sao tah a lut ahi tilou thei ahipon e. Old Testament sim le chun Pathen lungthim anat ding dan na, Pathen lungthim anat ding dan. Themgao aban, aban, aban a asol a, ahivanga athu ana ngailou. Hia chu Jeremiah jong khu lungdong val in tin, Isaiah jong lungdong val chu, Isaiah in ipi asei a, Pakai, kathusei koi in angai am, ati nai. Jeremiah vang vang khun, nangin neijo lhep ahi. Ana ti nai, neijo lhep ahi. Ijat asei vanga Israel chaten athu ngailou u khu, Jeremiah jong alungthim ana behseh in tin, nangin neijo lhep ati chun a, mihem chate duhdah lou jeh chun, Pathen tohgon hi aguilhunna din phat chu alut saona lom lom e. Ahivangin Satan gal jou ngailou ding ahin. Bethlehem a naosen ahung pen lai a, vantil ho lasah hi kei katahsan dan in Satan in ja tei ding. Satan in jong ja tei ding. Herod ahin manchah kit na suhmang dingin, ahivangin vantil in Joseph le Mary thu ahin pe in, Egypt gam a ana jampi uvin ahi. Ahin che naosen thago Herod jong thi phat chun, vantil maman agihil in ahung kile kit tauvin, Nazareth a hung seilen in Pakai, kum 30 ahung lhin in, lhatdohna kin ahung pan in, kum 33 Judah gollhang lhingtah ahi laitah in, mihem chate chonset ngaidamna dinga athi ding bangtah Isaiah maman ana sei masa thingpel a hung thi in, Satan luchang chu ahin vochip tan ahi. Ni thum nin ahung thoudoh tai. Satan gallelna phondoh ahung hitan. Tua hi Satan hi abol thei tah abah vanga, Calvary a agallelna kihet keu kou a pang hamham ahi tabouvin ahi. Jesu min nasun ahile, min jouse sanga min chungnung pen, Nazareth Jesu min hi nasun ngam ahile, Satan namasanga pang jou talou ding. Ajeh chu thokit jingkah a Satan in akihet chu ipi ham, alona jeh um talou ti kihen in, Cross a Pakai in akichai tai tia ahin phondoh lai chun, Satan gallel a phondoh ahitan. Aluchang kivochip ahitan. Tuni nahet ding chu, hiche Satan hin, hiche agallelna le amolphouna chu kihet pumpum ahi, valele bou ahitan ahi. Chance napeh le chu ahin jo nalai ding, napan ngam ahile hin jou talou ding. Hiche jouse hi ihet kimsoh ahile, Christmas meaning hi ihet chen diu ahi. Hichun tuni Christmas season sermon masapen ingai lai u hin, hiche geldoh inlang, o, galjona thu ahi bou e ti hi akhang khang in Satan in vel tamtah anui in, ahivangin vel tamtah gallel in, achai chaina a chun imacha ahilouna, phat tah a Pakai thina le thokitna a hiche jouse chu kicheh ahitai. Christmas hi thokitna chana nageldoh ahile chamkim ahi. Achuti loule, sei masa bang chun, kum hei mana naman laise, a meaning nahet lou ding. Nang dinga Pakai thilbol hechen thei dingin, Pathen in hetchen theina, mitvahna hin pe le, ti hi kahung tao ahin. Pathen in, tunia hiche message a konin, Christmas dinga ikigotnau hoitah a ngaito thei dingin phatthei eiboh diu kinemin taute. Amen.